Ég heiti Una Þóra og ég er lífindafræðingur. Ég útskrifaðist þar 2005 og hef unnið á sjúkrahúsinu Akureyri, Herlev spítala í Danmörku og svo vinn ég núna hérna á sýkla- og veirufræðideildinni á Landspítalanum. Á sýkla- og veirufræðideildinni greinum við orsakir smitsjúkdóma og finnum möguleg meðferðarúrræði með næmisprófum. Við þjónum heilbrigðisstofnunum á Reykjavíkursvæðinu og landinu öllu með flóknari greiningar. Það sem mér finnst skemmtilegast við starfum mitt er hvað það er fjölbreytt og krefjandi. Það versta er í augnablikinu húsnæðiskosturinn, en hann er algjörlega óviðunandi. Í næstu kjarasamningum finnst mér mikilvægast að við einbýtum okkur að heilbrigðisstofnunum ríkisins og gera þær samkeppnishæfar mannskap. Ungir lífindafræðingar eru eftirsóttir í fjölbreytt störf á hinum almenna vinnumarkaði. Vaktirnar þurfa að verða fjölskylduvænni, launin þurfa að hækka verulega og það þarf að draga úr óhóflegu álagi til að auka nýliðun lífindafræðinga.